This is what they call grace. Rema, eh? The Edo State boy, wey be superstar. No be small thing. He was equally the same person wey the richest man for Asia carry go play for him pikin wey dey marry, wey dem pay am in billions. Omo, things dey happen. The first African or artist wey dem pay in billions. Rema, that's this young small pikin wey I dey see so. No be small pikin, he's now a billionaire. Una dey hear me so? He don dey the class of the Davido. Only one invite make he come play. E don burst everywhere. Right now, Edo State government don honor am. Dem don honor am. Dem welcome am come Edo State. He's now a superstar known globally. The foundation of wetin dem call am, Edo Arena. Now I dey see so dem dey lay the foundation. And once dem complete am, dem go name am after Rema. Rema Dome. Who dey there? Na grace be this. This one no be anybody do am, na Baba God do am. A young, I think he's 23. But the truth be say, when Baba God say na your time, nobody fit take am from you. This young lad no know say he go become celebrity like this. So he didn't see it this way. But for the fact say God Almighty give am the opportunity, he go give am the strength, the wisdom to carry on. No be small thing. Up to the extent this young lad, so he equally go Oba Palace. He was equally honored and given a gift by the Oba. Now, see say grace dey pass grace. Na be this. Rema, carry go, na your time. Enjoy your time. Now see the kind happy wey mama dey happy. Don't go there. The mother is overjoyous. Eh? Now this pikin come carry me comot from suffer suffer. Come carry me enter limelight. Rema don make him mama mother of a billionaire. Who dey there? Una dey hear me so? Abeg, congratulate Grace. Celebrate Grace. Rema get the grace. That is what it is. Now dey see am so, my people. Na so e be o. I no wan talk pass this one. Share this video, make una celebrate this guy. Make una sef dey celebrate people. Make people equally celebrate una. That's what it is. Celebrate people. People will equally celebrate you guys. Make una write congratulations to Rema. No be his doing, na Baba God ordain am to be like this. Rema, congratulations and congratulations again. Now your mama now happy for so pass. Your mama, the joy wey she, wey dey her body now, no be for here. Nobody fit compare am. Anyway, carry go, Baba God go dey with you. As Baba God give you the opportunity, he go equally give you the power, the grace, the enablement to, you know, to fulfill everything wey he put for your hand. It is what it is. Have a nice day, everyone. Celebrate grace. Bye.